Ayirradda daa''ataanonke, Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Qixxaawo Borro Mini woy Taask Foorsete Pirojekte Borro Mini shiqishino lame jajjabba hajja aana yaano Jioispaashaaletenna mootimmate tantanonna bayiriidi seeri qixxaawo lainohunni fullahaanote ledo assinoonni hasaawa sa'u yannara umikki gafinni ki'newa iillinshoommota qaanganni. Umikki gafi qixxaawonkenni Jioispaashaaletenna mootimmate tantano hattono bayiriidi seera qixxeessitino gaamo massagganno ogeeyye lamente haja aana shiqishshinota qara qara hedubba ki'newa iillinshoommoha ikkanna techonke layinki gafi qixxaawonni hasaawa beeqqitino fullahaano kayissino xa'monna hedo hattono uyinoonni dawaro haa'ne shinqoommo. Fullahaanote woy afaaleeyyete hedo garinni baalunkunni alba assine woy balaxinse Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma biilloonye rahotenni angara adha yanna uyinannikki hajooti. Hattenne koye geerru Shawwara hari ayirradu Abiyyiwa ga'a soodo yiino la'nummolla. Wolere itinanni hee'noonni. Tenne bajeteno haa'ne ha'ne la'nummolla. Kawaanni kayinni higgete garinni black and white tsaanfoyi garinni killilete mikirinni woraqata tsaafe kae oommo yiikkinni keeshshi. Hiittee higge hiittee killilera hixaninke qoqqowura yinanni tini baalanti heedheenna balaxisiinse ka'ne yinanni hee'noommo አንድ እንትን raati anera. Minalbaat ikkiro ayidde mangiste xaa geeshsha aneno muddamara dihasiroommo taagankunni. Gini kayinni xa addi addi yannara ki'ne giddonni uunanni maglacino ga'a unaraati wombara hawalle dasi'ne yinanni coye la'nanni woyte noori dinona hiittoo coyeeti isi tini killile woy mitteentenni konne konne yinoonnina agarre agarreemmo gobba olu giddo no ikki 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 yinanna agarranna hakko hee'neenna killile yinanniti haa'nikkinni killilete qoqqowo yine ka'ne raa yinitino shiimare atti woleteemmori mayira keeshshitinannitino amaalammeemmero amaalama dihasiissaa balanxe yinannitino nooe daafiraati. Yininte gede bireno usuramme qoonqe waaga baante abbino woyte mitu goowano murante abbitino sharrooti. Xa gedensoo dangummo gedensoonnino umise bahirella soorranto ikkina hunneemmero hunnara hedannohu xiiwannohu dihoogiyo, alba ho'laahu dihoogiyo, sharransiisaari gadadisaari dihoogiyo. Ajo batirona Sidaamu callisi di-ikkanno, mitte mitte ilama callase ikkituro hiikko gawa'linanni, mite mite qooxeessaho heedhanno dagano iimaho leda hasiisaho yitaati jawaata sharrooti xaaddinote. Wole nafa mite mite agurre nafa sa'nummoro. Konneno ikkiro di-ikkanno, Sidaamu higge uyitinosi qoosso garinni haranni no. Hakkuyi gobbaanni referendemete gumu'lino, umisi hajo umisi gumu'lino, wole lendeemmo yineenna di-ikkanno yitaata kaajjado sharro sharrama hasiissu darga sharrammanni xaa yannara wole iimaho lendanni yinanni nafa iimi higgino. Unkuwaani tini mangiste safira hooganke agurina oddo lendeenna safi'nanni yinanni manfase nafa iimi billaallitino yanna giddo xa hee'noommo. Ani Giltsetenni xa goofimarcho uurrine hee'noommo deerra kuloommo dagate miidiyaho fule haaro baajeete dirinni Sidaamu qoqqowu gede hanafannota harannota gashshootisi hakko waro gashshoote ikkeenna qoqqowo ikkine qaxxalleemmota assinoyi hasaawinna sharronni ammanammoommo. Kunnira injitawo gede baajeete ninke su'minni umise dandiite hanafantawo gedenna qixxaawo assinayi gede sumuu yinoommo. Kunni garinni hakkawaro hee're coyi'reemmo wote onkoleessunna ellaati noohuna mamoote yaannoha barra murroyikki daafira koyeeti yaa didandoommo. Ikki garano ikkiro woy onkoleessa gunde ella giddo ikkara dandawo. Ella lemuu ikko ella tonnuu ikko onkoleessu sajjiino ikko hatti hasaambeenna gattiyonketi barra mudhate hajootillana Sidaamu haaru dirinni mangistete. Mangiste ikka dandawota baajeetete ledo amadisiinse hasaambummo woteno hasaambayi manni ledo hasaambe sumuu yinoommo daafira Sidaamu kunni gari ge'ella agaronke tawata sokka sayisoommo. Ani techono ikkiro kunni gari ge'ne techo geya iillanke ninkera lowo tirfe abbitino. Aantetenni yanna hasidhino gari qolle umonke sheppe assine Sidaamaho woce batisikki waaga kaffalsiisikkinni amandoye hajo darga gantawo hiittoo hayyo ha'nummoro xa yanna fajjitino gari yaannoha malama amaalama hasiisino garinni hakko gari hasaamba dangoommo dagankeno macciishshiteenna xa goofimarchu daqiiqira hee'noommo daafira tenne hedoonni lowori huluullisaari heeroonke tawoti nooe. Xa iillinoommo deerrinni konne ella umi lamala giddo. Federeeshinete amaale mini gamba yaanno. Gamba yaannohura tenne wodiidi qoqqowootinayihu ixafaanta hakko shiqqaawo. Hakkiicho gooffeenna hendoyere billaallinse fulli gedensoonni aantete ikkitawoti wodiidi amaale mini muddinoha wiinamu sokka woshshate. Shongo woshshawo. Hattee shongora wona federeeshinete mikire mini wori aqixaacha harunse ise gattiyo wodiidi qoqqowi giddo heedhawo daga dagooma hiitto la'noyero shongoteno shiqishe hakkaanni kayinni ninketa gude fulaalla ikkaana ትክክለኛ barra aante no ella agani giddo 11 ikkiyokki yanna giddo marha gibire fultaaha ikkiyo daafira tenne akkaal afi'ne ha'neemmoha ikkawona tenne ledo amadisiise huluullamaahu huluullamoonke tawota baxxiyo garino nafa hendummoro aadde'ya Sidaamaho ditirfawo ninkera tirfawo mittimmate xiwammeemmo yanna sa'io. Sidaami giddo kalanqanniti mootimmatenna gashshootu tantanubba bikkantinota dagate soorronna lophora uurritinotanna buxima huntannota ikka hasiissanno. Istiraakcherete aanano tini xa wonanku biirolla laeyo mannu 14 ikkase tini komishiinna ejensuwa maricho yinayi xuxxuli umisi iimira hariro lowota goddaanke. Tenne aanano ammuwaxxaxxine la'iniro danchaho yeemmo tenera. Waanxayanuwi nooro waaxo kalaqa ninkera developmente abbate woyyaaweholla woy biirote woy mitturi halaafichaati yinoyihu isi ikkiteyo makincho harara dandaannona kayinni woro noo arso addirera waa woy rosu mine woy chooke digga isilla hara nadaajete raati konni garinni ani tenne aana loonsiro danchaho yeemmote. Tantano batira hoogguro danchate tawoti xaphoomunni sumuu assiteyonke hedo labbawo minunni. Tantanote batira qarra ditirtawo. Tantanote batira wocella batissawo. Loosu kaayyono kalaqate qacha qachaho tantano batinseenna mineno karaayya itate ge mannu hasatto diagurawo. Ikkona kayi ninke egennaamu manni gede insano amaalteyonke amaale adhine hala'ladu hasaambummoro kayinni tantano dihasiissawo yine sa'ne anfeemmokki korkaati duuchu heerawo. Xani Sidaama albaa fule massagaa la'a noommona duucha macciishshate mittu mini daye mannu tidhate lowo geya qarrisa. Kunni daafira hakko mule woradaho koffi yiihu mule worroyi zoonera daye qarrasi tidhe giro kawaa noohuno kililete deerri jeefinsa istiraatejike ikkiteyo hajo iima illachishara dandaannota injo kalaqawo. Mannahono kayinni baalu dayenna gashshaano afira hoge tootayyawaahurano mulenni qarru qawalete worada woradunni zoonete daa geeshsha tidhama haraa gede assaa ikkeyo daafira tantano zoonete tawota wora dibushshawo qaru gashshaanchino noote kayinni kiiro batisa dihasiissawo ofolloseno mereersino darga la'nanni assiniro danchaho yitawoti ani dancha hedo labbaho shiqqeyo amaaleno sekkiteyo daafira minuno hakko gari adhasi danchate. Sidaami giddo jawa fonqolo ikke leellannoha gosoomimmatenna mooru laooshshenna assoote diigate illachinshe loosa wo'munku qeechaati. Lopha hoolteyonketi Maganu yinonketi kalaqamu jirono dancha injo heedhe Sidaama badhe qolte hadhayi nooti gosoomimmatenna mooraho yaate. Hiikkaa hige dayinoro qawalete liqambartichi geeshshaati noohu hakku. Hakkuno hiikkooti ba hasiissawo ninkeenti huna hasiissankeho. Diko'ono di ayidde noo manniwaati noohuna ninkewaati noohu. Tenneno worre ka'ne kande worre ka'ne sa'nummoro daggaa ilamara sufama hoogguronna haaru qoqqowinkera sufama hoogguro dancha lawannoe kaajjinshe wora hoongummoro kayinni qoqqowu adhankeno gosoomimma ba'a hoogguha ikkiro lopho hoogguha ikkiro mooru ba'annokkiha ikkiro loworicho horo uyitannokkita labbannoe yee hedeemma. Mooranna gosoomu faabriki ayeti? Disistemete? Sidaamaho? Sidaamu mittu mittoho direenno? Gosooma mayira haru giddo hasaambayi politikaal kars ነው gosoomu. Malga gobba'ya giddoonni adhe diqasatto harbee direenno mayira tenne dhagge dikultinanke? Mimmito reetaa daga qasiinsa mageeshshi geeshsha hee'ne for the sake of political position. Anfoommorinna egenninoommori okkamme koye Sidaamu qaaqqulli damooza itate ikkikki umonke Afriku deerri umonke federaalete deerri heewisiinse okkama noonke ikkinnina. Sistemete giddo roorinni haaro e'ino agurranna albi gashshaano Sidaamu giddo noo sororano ikko woyyaambira gosate badooshshi nookkiha baalunku danchateno ikko bushate xa'mantinayi. Hakko sissimbe kaasiissanke. Hunnoommotera ifaaxxine konni gadensa kayinni Sidaama seenkeemmo yineeti kaasiissanke ikkina albihu dayihu albiha bushiishanna albihu dayiha goshooshe dirrisanna Sidaamu mereero rea noosi. Dhaggenke ba'a noose. Mootimma horonsire Sidaama lophote widira qole haare hara agure kaeentinni umisi lophara calla hedaworichi heeriha ikkiro xa'mamannota irkinse worre ha'nummorono garaho yitaati heedhae. Gosenyinete moora ganate lamu gari sharro hasiissa. Mitto doonni sistemike ikkiyo sharro hasiissawo gashshootu power amadawo manni dirijiteno ikkito mangiste uutaa owaantenni jiro beekkawote taalo illeela. Wole doonni kay beenkoye jiro loosu ima hosiinsayi qonqolchine kaayyo moora aannokki gari mooraho kaayyo aanno anga murrayi gari asse kaajje massaga. Tenne higgete gari gashshawo manni qa'mire harawo hajono ikkituro wole widoonni kayinni xoonqe marreenna kala ikkine ninkera silxaane ajju yinayi gari ikko ninkeha doogimale xiimbi yinayi gari ikko konne hashsha jammare songina assina ikkito shotate Sidaamaho mittimma dikaajjishshaate. Tini dhiigaho ane billaallissaete yaannota Sidaamu xaade hasaawa hasiissa. Torba hasiissa. Torbinaa harinshonni xaadisi'nayi wote wonaneemmo gosoomitte milli assiraahu galiyo sinqi gede kiilo qannasaati daanno Sidaami giddo. Daganke kalaqamunni dangummo doogo gosenya dikkitiyo fanfana lowontanni Sidaamaho fokkote. Seenne adhinaranna adhammara hasi'nayi woteetilla ilama bandayo. Fiixu adhamaakki gede. Hakkuyi gobbaanni galloomo galte bire isinni mitu mitu manni rumeetuna fanfanootto wote yee dhaameeti reanno. Wo'mo wo'mantenni ka'inota gosenyinetu ledo noota aantete sharrammeemmo hajo ikkiteyo daafira wole woteno faffe ba'iyokki yanna giddo xaandanni qorqodhinanni busha assaa hoolla ha'nummorootilla tidhine anfeemmo yitaati nooe. Loosunna owaantete afoo lainohunni Hawaasi quchumira hiittoohu amaalete mini hee'rannosi yitannoti Sidaamu qoqqowi baandiira lainohunninna woloota qara qaranna hala'lado hedubba ka'ino. Sidaamu afii qoqqowu mootimma loosu afoo ikkanna amaalete mini wolqanna ikkito fajjitu bikkinni federaalete mootimma loosu afii giddonni mitto afoo owaantete afoo asse horonsi'ranno yitanno hedo fullahaano digaraho yaatenni kayissino. Sidaamu afii qoqqowinkera loosu afoo ikkaati huluullo diafidhino. Konni ledo kayinni Sidaamu afii garaho loosu afootina mitte kowiicho huluulliteyoeti borreessinannihuno laatinete fidalenniiti yine worroonnirichi miteekke la'amoommero faayyaho. Sidaamu afii loosu afooti yine worriro ikkawoha lawaae. Miteekke albillicho yanna daggaa woyite manninke xa duucha wedellinke kompiiterete tekinoloojeno lophayi harayi noona shota borro afi'niro Sidaamu umisita fidalla kalaqirara dandaanno tunceenyi heerara dandaanno mayi afewo shoolontu diri giddo ona hatto assine borreessinayihu laatinete fidale callate yine worrantenni loosu afii Sidaamu afooti yiniro ikkawaha lawae. Owaantete afoo yine worroyi hasiishshi mannuno kayiseyo ona lowota ane injaannoha hasiisawaha dilawae techo miteekke koo rodiinke Balayi yinte gede albillitte la'nayiri miteekke heerara dandawo. Owaantete afii mayira hasiisi yinayi woyite kayinsayi hajo lawishshaho miinjunna investimentete lophora hasiisara dandaanno yinayiri na miinjunna ikkonoomete woy investimentete lophora owaantete afii hooga abbanno hekko maati? Heera owaantete afii heera uyitanno kaa'lo maati yaanore tittirre xawinsoyiri dino. Hawaasi quchumi amaalete mini hajo koye xaweyo ikkirichi. No. Amaalete mini yinihu bashshono Hawaasi quchumi umisi amaalete mineeti afi'rehu. Xa yinayi amaalete mini hakkoye amaalete mininni naggi yine daraja lendaraatinso bao yaanno iso hunaraatinso xaweho horcheera hasiissa. Ani hedeemmo hedo kowiicho Hawaasi quchumi amaalete mini ተጠሪነትሲ ሲዳሙ daga qoqqowu mangistera ikke clearly boundaries hakkiichi sa'awakkita qoqqowu mangiste kayinni silxaanesi qoqqowu mangiste amaalete mini Hawaasi katami wona belay kaasi garinni diiga dandaawo hasiri ማለት dagate horora yee diiga dandaanna wora dandaawo silxaane qoqqowu aana heedhuha ikkiro Hawaasi katama baxxewo garinni albi amaalete mini Hawaasi katama transform assitannoti amaalete mini baxxewohu wole dagano hanqafewohu amaalete mini heero yiniti ani dancha hedo labbae. Qoqqowu baandiira lainohunni haaru garinni sasu doorshi shiqinoha ikkanna kuri giddonni lamu shaafeetate misile amadinoho. Fullahaano insa widoonni konni albaanni horonsi'nanni keeshshinoonni baandiiri rosaminoha ikkasinna dagate giddora easi kultino. Konni baandiri su'minni gannoe ganammoe usurammoe itte baandira yine polise ganteenna itissiyo manni no. Makiinate dadda hiqqaqqinoehu no. Addi addi uduunnicho diingoehu loworichooti assinoehu. Manni mundee du'nanteho sharrote baandiraati. Baandiru giddo luwa wana meyata daakkattata yinihuno loojikaale dilawe akkattata meyata akkattateokki daawo Sidaamu gashshootu dinosi yaa dikkeo woyim meyata akkattataakki gondoorooti yaa dikkeo. Luwu meyata eessawo geyo daafira luwu Sidaamu bude dikkeo yaa didandiineemmo. Luwu umihunni saykilete dimokiraasete tashagaggara ku'uira sayisa hara siraateeti. Dimokiraasawete mittu calla amade seeda diro digashawo settu dirinni zoora onte luwaati. Kuni yaa mayyaate misale dancha la'neemmo inji giddoe meyata damadanno tenne gosa damadawo yitaata higge mangiste amaddu geeshsha higge mangiste amaddu geeshsha higge mangistete taallenyu hajo heedhu geeshsha higge mangistete gosoomitte hundate hajo heedhu geeshsha baandiru giddo Sidaamu gashshootu no. Gashshootu kuni halaale mereersiho beeddahe no. Beeddahe astrolojete uqeteno leellishanni Sidaamu gashshoote afi'rewoha hakku gashshootino blue halaalu aana gordaamu kuuli aana noota na hatti beeddakko waajjo ikkite Sidaamu noosita xaggeno mannu hexxo albillittete heedhawo hexxo beeddakko shiima labbawo shinqiro jawate hattee xawissawo yineeti worroyehu. Wolootu kayinni haaroonsine shiqinshoonni baandiiri addi addi korkaattanni garaho yitanno hedo kayissino. Baandeeru ledo wona amadisiisante ka'eyooti tenne wona amuwu ledo woy meentu ledo yine ka'neenti wona worri kuuli giddo mittu kuuli woy luwu meentono hala'ladunni xawisannokki daafo hoolloye yiniti garaho yitaati nooe ani. Mayira tenne kaayyo afirate sharro giddo meentuno umiya beeqqaancho ikkasi kaeyohunni xawisaare insano xawisannore insano beeqqaano ikkewo gede xawisanno kuula harunsi'ne ha'nummoro danchaho. Gamba assate hasi'noommo gibaate ikkawu alee gamba assi'noommo. Gamba assinoyita xa kuyi ka'a ninkewa agarrayiti qixxeessitu gaamo indegena masaalte la'awo gede assate masaalte taashshiteyota ninke gashshootu gede alee'ni towaatate. Goofimarchohono gumultaa amaale minira ragu shiqeenna amaalete mini gumultannoha ikkawo harinsho laeehunni xaa geeshsha hala'ladonna wossanye madirakubba jeefinsoommo. Dandaamironna xa koreenu huluullo hooggunkero gatiyo mannino hasaawanni konne macciishshanti mannaho jirote mabtesiitino. Wole widoonni gatiyoron ledara dandaalla hasaambi bikkinni xu'mannorinna seyannorinno kuyi daafira daga ledde hala'ladunni eela olluu geya hasaabbawo gede assate wo'naalleemmo. Ikkona kayi yanna ittisseenanke yannate ikkitono fajja hoogguro mootimma safira dandiisawo geeshshi hasaawano assinoyi xunsa dandiisawo geeshshi gibaateno gamba assate dandiinoyi yita hedono nooe daafira. Hanni kawiisa eore ha'nanni lala'neemmoreeti. Ki'ne widoonni duuchu manni dagginoe yanna'ne uutinena wo'munku hedosi aanno gede assa didandiinoommo. Dandaami bikkinni kee yanna uututa assate wo'naalloommo. Hedo aate heddine kaayyo hoogginoeri sao xa'meemmo. Kunni gobbaanni assitinoe astawaaso baalate baaru ayirrinyi nooe, lowonta galateemmo. Kunni aleenni pilaaningete hajo wole wote hasaambeemmona konne hasaawa kunni garii gundoommo, galateemmo.